bhain bhí mé le leir sa siomar sí nar thola mé rudarnt heileféis. Rud faoi COVID-19. Bhí cum a thar éide agus bhí agla ar mar chláán. Bhí me sásta le bheith ionracha an tús, bhí me sásta nar nachrúid ar scoil. Ach darí sin go gasta, fearmid scéal nachrú má uncail Éigin go maith, ní rúmid abalta dul suas agus saoile má uncail Éigin. Bhí me de le céine. Dúirt mar chlán paidir gach lá. Díreach nar a héal muid gurú rudaí a géirí níos fearr. Tháinig an text ó má ansin. Bhí uncail Éigin mar. Déanais mar iadí déan go mé sé carc go leor ach ní hocail len stopú den chéine. Bhí muid briste. Tharla sin couple méú hin agus néil muid faoin chéan lásáil níos mó. Bhí me sásta ach métháasta agus nervhíseach ag an am chéana. Bhí sin maith go róid ar scoil gach le agus bhí me abalta loirt le mar cáide a ris. Bhí muid ag imirt peile a ris agus bhí spórt a gin. Tháinig an nollaigh agus bhí muid curtha faoin chéan lásáil a ris. An sin dírí rudaí níos masa. Fur uncail eile COVID-19 agus an sin fur uncail má bhámaí bás fásta. Tháilis sin sé beochana. Turas Jackar bhí an ach tá rudaí níos fearr. Maithim a bhád níos fearr anois agus sásta go bhfuil mé ar ais le mar cháide agus an ansúgaí lá.